Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya, guys.